Thai bufang hukbar bagi dalja kazen takuk bukuk. Tini 30 July 2025. Tissue culture thailik na tu yoi naichomwi kai naimani bonoti kok salai nai. Naichomani bisingo obong khasini Tripura traditional method sini mapha chusu bora song kai phaimani moti haike kai mane obong kha. Moti haike naikani khaimani obono o phangno o tangsano. Tai tangsa nongkhori tong obono song tabuni method bai. Tabuni jorani tabo rang puisa belai ka kodok khasi go. Khasi ka hingka nung ba asu kodok na ma khasi kai. Khasi ka hingka sinang rang puisa bai salab ka ni nokong hukum tabuni jora bai gedali mane. Hai ka gedali ma ya onek khaden ta ko. Ha sakawa ongka hukbar khlaine ongka sini bohok no upungri to no sini bohok ongka hukbar bai. Bai ke ni ne hamana kobun samu bai gedali mane moti rok no nai to ga khaden ta ko. Faidi hingke tabuni jorani bigyani jogbai thailik kaimano sung obona chatiog lai tini samung tanglai naile one khajan takok among kha traditional method thai khagjagya pai thagne thailik bathai khagjagya haike sung sini ma pha sung na chusu bara sung na thailik nongkhori oi bazaro thailik kari oi phalmani nogo abono no nai chomoi ama haikana ango thailik tangsana tanai fia ba bas kang chimoi traditional method na ang nangmani bagisi phangsa phangsu na rungnai ani bangri thano thailik kaimani bangri thano khajan takok taboni jorawo bahai klaioi sung thailik rona kailai abono soringlai nai Naidi song thailik thai khagna nanga abosang agi siya tabo silaika thailik thai khagna nang khajan takok thailik thai na khaglai lai yoi bai glai song thailik kotor tai kusang mannai obona nailai ne bagi thailik thai khaglai engka bas kang song nang nai thailik thai khagoi Tripura wo song thailik bahai ka kaham ko khlaiman abona naina ne bagi si oro bolai ne thai chapane kori khajan takok song naichom lai nai song buinisa sekang ba ningsa sekang tai khorak sa tangi tongmana sung kaisa naisom lai soreng lai kan ka phoreng lai ka hingke omo wari thangnai ha wari thangnai ka jang tago hingka thalik ja tu Tripura hawo nokbar ka ham tongo tui man thogoi tongo tui bang thaya bai jeng thali kai lai mane ka jang tago bonus sung tabo first time bithiri lai nai omo hingka traditional hingka first time bithiri peka bo second time bithiri janai fungal bithiri janai tabo second time abo fungal bithiri jaka abo first time ri janai bubar khakmani ba oklog hingka sung obona tabo bithiri lai bithiri mai pore tai ke samung tangai kha ta ko kisa kha logi nai tongjabadi tamo khlai lai nai soksong sung waisapa no sini thaligo fungal bithiri ya ko hayedo ba Fangal bitiria boni bagi song kabang ma thali kaham kai phana thali kusung khlai maya boni bagi song tawo fangal bitiri oi thali kai ma rok bo sorenglai tonglai nai kisa misa sorengte arani ne ke bu khorok sa phaya no kaham klai kaina kerung ba kaina ne bagai bo chatiogwi mano ani to jaga jomi go keroi kaisa kusu chatiogwi nai mane bising tei nang bai ang kerung lai ne kha dai ta Omong ka bubar khagjak. Nadi boni thali go bubar to manong rsiu. Omong bubar khagjak. Bubar khagiri ka o omong ka traditional method obo bubar khagjak. Agini kaimung niyam. Omong ka tabo ni thali kailai mani niyam. Omo bubar khagjak. Mukhon bo kisa steha mukhono busuk hona nokar saimya je nokar jak bubar khakpai dika khajain tako bono tabo bithiri oi sung beskanga tai ke samung tanglai nai bono sung bag by kholobui ton nai kitingiri de ayang thani kitingiri de ayang kiting de kusuk babai Hukbar ne takuk tabo sung thailik no bego danai yongsa kuksa sutu yimai azad butui tu yimai azad bothop thumi mai azad
wakhegi maya zat mohai khaina ne bagai sung tabo bono yongsa kuksani yakni phiogna ne bagai sung bono khakobiri nei krak kha khakobiri di kusuwa tabo sung polythene bag by khakobiri lai kha jane takhok ni bo thailik tabo ni jorani thailik hai khlai polythene bag by khakobui bono kusung naithok khlaioi hati rogotalangai boinisle rate kabang kha phalna ne bagi chatiogwi maina mannai kobi kobi no rate bhumanai he doba engka chungulo haina hai moikhon ramani somoye sung obona taisa short video khlainai khajani tako haike bo salni saltam tongnai tabo tai phona sasuk nokarmani pore sung taisa haina hai malai lefinai sini o thailik phango paiding ka khajani takuk tini orono mathagiri nai sung nong siton jotonono hambai